hotu-hotu nian. Tansá moris di'ak buat de'it mak sente. Fó ba povu, fó ba povu nia osan. Hello, welcome back to my YouTube channel, Johnny Barto. Oke guys, iha vídeo ne'e ha'u hakarak atu halo vídeo reaction, react vídeo múzika Hakdasak Lafaek Mutin. Tanba múzika ne'e nia lirik kona loos situasaun reál ne'ebé maka agora daudaun akontese iha Timor-Leste. Maibé antes ita kontinua, ba kolega sira ne'ebé mak karik foin mós mai iha ha'u-nia channel YouTube Johnny Barto, karik kolega sira seidauk subscribe, keta haluha klik tombol subscribe, no klik mós tanda notifikasaun. Atu nune'e wainhira ha'u upload vídeo foun ita-boot sira sempre hetan notifikasaun. Depois de kolega sira nonton vídeo ne'e, kolega sira bele cek vídeo-vídeo sira iha ha'u-nia channel ne'ebá, iha ne'ebá film, gombal, reaction, no vídeo seluk tan. Karik kolega sira gosta, keta haluha share tutan ba kolega sira seluk. Oke, lalika ko'alia barak tan, mai ita langsung akompaña hamutuk vídeo múzika Hakdasak Lafaek Mutin. Check this out. Ciao. Nafatin hatudu atu aat ka di'ak, ida-ne'e ha'u. Hakdasak Lafaek Mutin. Sira record iha uma laran de'it, guys, studio de'it. Uma laran de'it. Ha'u moris kiak iha ha'u rai. Oh. Gambar ne'e masih kona kedan. Riku mina rai. Oh. Ha'u moris kiak iha ha'u rai, rai ne'ebé dehan riku mina rai. Loos. Kona kedan, bro. Riku ha'u rona matan laran, promesa mai hato'o, moris di'ak la sente. Dehan katak Timor riku mina rai, ita rona maibé matan nunka mais atu haree. Ema barak mak seidauk sente katak Timor-Leste ne'e loos riku duni ka lae. Kona, kona, lirik kona, guys. Sira foti vídeo, tes mós kona, sira edit ba kona. Timor tenke ba oin, la signifika hotu-hotu hadau. Buka tuur iha oin, haluha ami ki'ik. Dehan Timor tenke ba oin, la'ós tenke hotu tuur iha oin. Bá tuur tiha iha oin, haluha tiha povu ki'ik sira ne'ebé mak iha kotuk, hakdasak hela iha kotuk. Wow. Ne'ebé hakdasak iha kotuk. Rai doben Timor, ita hotu nia rai. Tansá moris di'ak, boot sira mak sente. Ukun-na'in moris lusu, ki'ik sira tau ba lixu. Wow. Ebon toton fó ba povu, fó Maromak mak hatene. Ibun tutun fó ba povu, fuan Maromak mak hatene. Ibun ne'e mesak jura midar de'it, maibé fuan ne'e só Maromak mak hatene. Saida mak sira sente, saida mak sira hanoin sira-nia fuan. Gambar ne'e mós sira foti kona, kona, kona ho lirik múzika ne'e. Ki'ik sira haloa selu rasik hadi'a, tanba lista mean. Guys, ida-ne'e vídeo uluk iha Viqueque dehan sunu sesta bázika ne'e. Sé boot mak haloa Estadu hadi'a, halo rituál boot, gasta osan Estadu. Sé boot mak halo aat, Estadu sei prova osan para hodi hadi'a. Harii hikas meza Parlamentu Nasionál 4.200, ba meza foun 20.800 ba rituál. Estadu mak kuandu halo aat, pasti aprova osan hodi hadi'a. Maibé povu ki'ik mak kuandu halo aat, nia tenke ba kadeia. Ne'e mak ha'u rai, rai doben Timor. Ne'e mak ami sente, subar labele, nonook ami terus, ko'alia ami sala. Halo ita-nia funan hamriik, guys. Sira tau vídeo ba ne'e, halo ita-nia funan hamriik, guys. Karik destinu mak nune'e. Iha eleisaun mai ko'alia ba sira. Hetan tiha ukun lori masin mai fó. Wow. Iha eleisaun mai ko'alia masin-midar, hetan tiha ukun lori masin mai fó. Wah. La iha polítika prodús iha rai-laran. Orgullu importa de'it husi rai-li'ur. Orgullu importa de'it husi rai-li'ur, only in Timor-Leste, ministerial. Aduh, guys, cek. Rai doben Timor, ita hotu nia rai. Tansá moris di'ak, boot sira mak sente. Rai Timor ita hotu nian, tansá moris di'ak, boot de'it mak sente. Kau balisu, ebon toto, fó ba povu, fó ba povu nia osan. Iha eleisaun mai ko'alia masin-midar. Hetan tiha ukun lori masin mai fó. Hetan tiha ukun lori masin mai fó. La iha polítika prodús iha rai-laran. Orgullu importa de'it husi rai-li'ur. Kona demais, guys, kona demais. Liafuan sira kona demais. Sira foti footage mós kona. Obrigadu ba klip. Ita rona tiha lai, ita lia tiha lai. Obrigadu klip foti husi YouTube, sosial media, GMMTV, Alex Ruan, International Labour Organization, RTTL Online Live Streaming, Desmond Lee, Fontes seluk tan, Facebook José Ramos Horta, Diário Timor Post, seluk-seluk tan husi internet. Oke, footage ne'ebé mak sira foti, sira foti husi GMMTV, RTTL, depois iha pájina José Ramos Horta nian. Kona, guys. Guys, pokoknya lirik múzika ne'e mós kona situasaun reál ne'ebé maka agora akontese iha Timor. Timor, ita rona dehan katak Timor ne'e riku-riku mina-rai, maibé povu barak mak la sente Timor ne'e tebes riku duni ka lae. Tanba hotu-hotu ita importa husi rai-li'ur, depois barak mak sei iha mukit nia laran, ne'ebé ita seidauk sente loloos katak Timor ne'e riku duni. Wainhira eleisaun, boot sira mai ko'alia masin-midar, maibé hetan tiha ukun mai fó masin ba povu. Pokoknya liafuan ne'e mós kona, lirik ne'e kona demais, guys. Ita rona múzika ne'e halo funan hamriik, guys. Halo fuan ne'e toik. Oke guys, ida-ne'e mak react video múzika Hakdasak Lafaek Mutin. Karik kolega sira ne'ebé mak seidauk subscribe channel Johnny Barto, keta haluha klik tombol subscribe, no klik mós tanda notifikasaun, atu nune'e wainhira ha'u upload video foun karik, ita-boot sira sempre hetan notifikasaun. Ba kolega sira ne'ebé mak hakarak atu mai ita hamutuk aprende sai YouTuber, kolega sira bele inbox direta ha'u-nia nomor WhatsApp 75447085. Hodi ha'u bele hatama imi iha grupu komunidade YouTuber Timor-Leste, hodi ita aprende hamutuk. No ba kolega sira ne'ebé mak hakarak atu halimar film badak, kualkér film saida de'it, grupu Zero Production Filmmaker, nakloke ba kolega sira ne'ebé kolega sira bele inbox direta nomor WhatsApp 7544785, hodi mai ita acting hamutuk. Oke, see you next video. Ciao.